Ilisimatusarfimmi ilinniarneqarsinnaasunik takutitassiaq ilinnut ilinniarumalluni eqqarsaateqartumut saaffiginnissutaavoq. Ilisimatusarfimmi ilinniartut ilinniarfiit ingerlaqqiffiusut ilaanni ilinniartuuneq qanoq innersoq oqaluttuarigaat takusinnaavat. Ilinniarlutik aallartikkamik ilinniagassartik qanoq eqqarsaasersorfigisimaneraat tassani takusinnaavat. Aammali ilinniartutut inuuneq qanoq innersoq tusarsinnaallugu. Ilinniagassaq ataasiakkaat pillugit annertunerusumik paasisaqarusukkuit Ilisimatusarfiup nittartagaa w0.uni.gl alakkarteruk. Ilisimatusarfilli pillugu takusaqaqqaalaarta. Ilisimatusarfik universitetiuvoq. Universitetilu imatut isumaqarpoq tassa ilinniarfiit sumiluunniit nunani sumiikkaluaraanniluunniit tassa qaffasinnerpaajusartut. Bachelorinngortoqarsinnaavoq ukiuni, bachelorinngussagaanni ukiuni sisamani imaluunniit pingasuni anguneqarsinnaavoq ilinniarnikkut. Taavalu bachelori naammassereeraanni ingerlaqqittoqarsinnaalluni kandidatimut. Taavalu ilisimatusarnermik suliaqarusukkaanni ilisimatusaqqilluni ilisimatusarneq pikkorissarfigeqqillugu. Taava aamma ph.d.-mik angusaqartoqarsinnaalluni aamma maani Ilisimatusarfimmi. Ilinniarfiit qulingiluat ukuupput. Ilinniartitsisunngorniartoqarsinnaavoq. Peqqissaasunngorniartoqarsinnaavoq. Tusagassiortunngorniartoqarsinnaavoq. Inunnik isumaginnittunngorniartoqarsinnaavoq. Aamma nutserisuunngorniartoqarsinnaalluni Ilisimatusarfimmi. Taava taakku saniatigut inuiaqatigiilerineq, piorsarsimassutsikkut ineriartorsimaneq, oqaasilerineq, atuakkialerineq, taavalu aamma teologi, tassa palasinngorniarneq aamma maani ingerlanneqarsinnaalluni. Ilisimatusarfinni ilinniarneq aamma immikkoorutigisarpaat ilinniartut annertuumik piumaffigineqartaramik. Tassa annertuumik nammineq atuakkerisarnissaq, taavalu aamma tiimini peqataanissaq, oqalliseqataanissaq pingaaruteqartorujussuusarpoq, taamaattumik malunnartarpoq ilaatigut ilinniartuutigut takkuttut taanna sungiusimanngikkaat. Immaqa aqunneqarnerujussuarnikuullutik maanga takkuttartut gymnasiaminngaanniit, kisianni ilinniassagaanni Ilisimatusarfimmi annertuumik imminut piumaffigisinnaaneq, ilinniakkerisinnaaneq, kaammattortarpakkalu aamma ilinniartuutigut tassa tassami piareersarluartaqqullugit. Peqqinnartunik nerisarnissaat, timersortarnissaat, ila ilinniarnermut tamakku iluaqutaasaramik. Annertuumik piumaffigisarpagut ilinniartugut. Uanga ateqarpunga Inoqut Christensen, 26-nik ukioqarpunga, samfundsvidenskabimi ilinniarpunga ukiut tallimassaat. Siullermik paasisinnaasimanngisat arlaat soorlu ajornartorsiutit eqqartorneqartut. Massakkut isini allani takusinnaalerlugit, nuannersorujussuuvoq. Magdalene Møllerimik ateqarpunga, 33-nik ukioqarlunga. Ilisimatusarfimmi inuiaat piorsarsimassusaasalu oqaluttuarisaanerat ilinniarpara. Taanna ilinniarpara kulturerput soqutigigakku taavalu Issittormioqatitta kulturiat aamma soqutigalugu. Ilisimatusarfimmi ilinniartuulluni ilikkagaqarneqarpoq. Taavalu inuttut inerikkiartornarluni imminullu tatigineq annertusiartortarluni. Nalunartaraluartut sammisat kisianni paasiniarsarinerani ordbogi assigiinngitsullu atorlugu oqallinnikkullu atorlugit. Taava imminut tatigiartorneq alliartortarpoq. Ateqarpunga Arnaruluk Lundblad, 28-nik ukioqarpunga, socialrådgiverinngorniarpunga, femte semesteri ingerlappara. Paasisallunut taava makkua aamma inuiaqatigiilerunerup tungaatigut. Taavalu inatsisilerinerup tungaatigut. Taakku inuttut aamma ineriartuutaanaqaat. Uanga Inuuteq Bistrup Petersenimik ateqarpunga, 27-nillu ukioqarlunga. Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorniartuuvunga, ukiut pingasussaat ingerlappara. Uagut ilinniarfitsinni skema Soorlu meeqqat atuarfianni skemaanut assingusinnaapput. Ullormut immaqa 6 timer pajaat, taava immaqa agguaqatigiissillugu sapaatip akunnerani 15 timeminngaanniit 30 timer atuartarsinnaalluta. Taava ukiut siullerni fagit toqqannginnamik, tassani soorlu pædagogikki, historia, taamani qanga uagut inuunngikkallarat qanoq atuartitseriaaseqarpat, tamakku ullutsinni naleqqiuteqattaarlugit. Taava nunani allani atuartitaani qanoq ippa, uagutsinni suut assigiinngequtigivaat, suut assigiinngequtigivaat. Taava atualeqqaarluni soorlu ukiut pingajussaartut oqallikkaangami arlaannik eqqarsaatersuutersortartut inuit. Tamakku atii assut paatsiveerunnarpoq eqqarsarluni taakku uku kakkappaat imaluunniit qanuunerput kikkunuku taakku eqqartoraat paatsiveerunnartorujussuuvoq soorlu. Tamakkorpassuit ilikkagassarivagut. Kisianni soorlu ingerlaarnerani taakku eqqarsaatersuutaat imaattoq sammillattaareerlugit paasinarsisarpoq, nå, asiliuna taamani aatsaat tusaqqaariarakku tassami paasinngiinnarsimagassi suna pineqarnersoq. Taava sammisaqattaalerlugit assut tassami paasinartorujussuupput atitaaneqaraangat suna område pineqarnersoq. Ilisarnarsisarpoq ingerlaannaq. Arnannguaq Lyberthimik ateqarpunga, 35-nik ukioqarlunga. Oqaasilerineq, atuakkialerineq, tusagassiuutilerinerlu ukiut pingajussaat ingerlallugu. Atuarnera ingerlappara pissutigalugu meeraagallaramili oqaasilerineq soqutigisarigakku. Una ilaannikkut aamma ilinniarluni paaserusukkalaarlugu paasinaajorlugu erloqunartartorujussuugaluarpoq. Kisianni taava piffissap ingerlanerani takutittarpaa, qanoq taamani erloqissutiga, taamani paasinikuunngisakka kingusinnerusukkut, nå, sunaaffa paasisaqalaarsimallunga qanoq atalersillugit. Suna tamarmi sunaaffa taamaattuusarsivoq. Martin Egedemik ateqarpunga, 31-nik ukioqarpunga, peqqissaasunngorniarpunga, femte semesterimi tikippunga. Arfineq-pingasuni ulloqeqqata tungaanut immaqa atuakkiortorujussuuvoq. Taava sapaatip akunneri iluanni studiatai ulloq ataaseq immaqa atuarfiuvoq immaqa tassami opgaveleriviulluni. Taava kisianni namminersornerujussuuvoq tassami immaqa atuarnerujussuulluta. Tassami ullormiit ullormut tuniorartorujuunnaatarpoq taama atuagassat. Projekt Uwe. Projekt Uwe taanna pingaarsorivaat atuartunut aallarteqqaanut. Imaat akuliunnissamut soorlu uku ukiut sisamassaartut, ukiut pingajussaartut soorlu ittoorinnagit imannak akulerulluni suleqatigiilluni sapaatip akunnera ataaseq Projekt Uwemik taasartagarput ingerlasarput tassani soorlu saqqummeeriaatsit assigiinngitsut atorlugit. Imminut aalajangersimasoq saqqummiinissamut piareersartuartarluni tassani soorlu isiginnaartitsinerit, soorlu PowerPointimik præsentationimik sananeq, filmeeraliorneq. Tamakkukujussuit imaattoq ingerlattarpugut taava naggataani tallimanngornikkut naammassigaangat, saqqummeerrattarlutik tamarmik peqataallutik soorlu isiginnaartitsillutik. Iluartartorujussuuvoq aallarteqqaajulluni akulerunnarami imatut uku angajulliit ittoorinnagit kisianni tassami nalingisutut inississinnaalluni suleqataalluni assut iluartaqaaq. Ilinniarnermik naammassisaqaraanni, imminut inuttut tatigilernermik taanna kinguneqartarpoq. Ilinniarsimasut naammassisimasaqarnikuusut misigisimassuat arlaannik naammassisaqarneq imminut inuttut qanoq naleqartitsigisarnersoq malunnartarpoq. Soorunalimi ilinniarfik kukkuneqarsinnaasarpoq ilaannikkut immaqa toqqaanerlussimagaanni imaluunniit ilinniarfeqanngippat allanik nunatsinni toqqartariaqarlugulu una ilinniarfik. Ilaatigut aamma taamaattoqariataarsinnaagami. Kisianni ingerlagaanni naammassisaqaraanni pinngitsoorani pikkoriffiit aqqutigalugit inuttut imminut tatiginerulerneq. Piginnaasat aamma atorfeqartinneqaqigami inuiaqatigiinni taamaattumik pingaaruteqartaqaaq aamma, nammineq aamma misilittagarinikuullugu, universitetimi naammassisaqarsimaneq, ph.d.-mik naammassisaqarsimaneq assut pingaarutilerujussuuvoq inummut. Aallaqqaammut sulileqqaarama soorunami nuannarisorujussuuara soraaraangama soraartarlunga ilinniagassarpassuaqartariaqarnanga. Imaalernikuugama uanga paasissutissanik tunioraasussanngorlunga, nammineq ujarlertussanngorlunga arlaannik nutaaqarsimappat. tuniorartiinnarunnaarlunga allanik soorlu ilinniartitsisukunninngaanniit. Ilinniarnikuusakka atortaqaakka imaat. Oqaasilerineq, atuakkialerineq, tusagassiuutilerineq ilinniarnikuuakka. Tassani ilinniakkakka aallaavigalugit atuartitsisarpunga kisianni soorunami ilisimatusartutut nalunartiginngitsunik ilikkagassaat aallaavigalugit. Pisinnaasariaqagaat GU-rnermi. Taava atuagarpassuit atuarnikuusagut. Tassami atuakkat amerlanerit nutaajunngikkaangata pereersimasarpakka ilinniarnerma nalaani. Soorunami kalaallisoortitsineq ineriartortuaannarami malinnaavigisarparput, kalaallisoortitsisoqatigiilluta susoqarpa, sunik saqqummertoqarpa atuakkani. Soorlu tusagassiuutitinik suut sammineqarpat tamakkua eqqumaffiginiarnissaat. Nuannernerpaajuvoq tassa ullaat tamaavisa iteraangama qilanaartarpunga. Silaluunniit qanoq ikkaluarpat tassa nuannaarlunga itertarpunga. Pissutigalugu tassa uanga soqutigivigisannik suliaqarama. Tassa kalaalimerngit. Taavalu imaattoq nammineq kiffaanngissuseqarfigalugu. Nammineq tassa ingerlattussaallugu taanna uanga imaattoq nuannariusupilussuuara. Nammineq. Ilisimatusarfiup pingaaruteqarnera inuiaqatigiinni imatut taarusuppara ilinniarsimagaanni Ilisimatusarfiup ilinniarfiini arlaanni atorfissaqartinneqarneq ingerlaannapajaartumik suliffittaarsinnaaneq periarfissaajuarpoq. Pissutigalugu uku ilinniarfiit ingerlanneqartut tamarmik inuiaqatigiinnut naleqqussagaallutik. Soorunalimi aamma fagit ilai internationalimik tassa nunat tamalaat akornanni aamma ilinniassutigineqartartut assersuutigalugu politologi, politikkilerineq imaluunniit aningaasat qanoq inuiaqatigiinni ingerlaarneri imaluunniit nunarsuarmi oqaluttuarisaaneq tamakku aamma ingerlanneqartarput kisianni aamma nunatsinni naleqqussakkanik faginik aamma peqartarluni inuiaqatigiinni nunatsinni ajornartorsiutit aallaavigalugit kisianni soorunalimi aamma oqaluttuarisaaneq nunatsinni tamakku naleqqussagaasarput maani ilinniarfitsinni. Nuannernerpaasarpoq ima takusinnaallugu ilinniartuutit paasisaqarsimallutik paasitatik atorsinnaaleraangasigit taava ineriartortut takusinnaallugu ingerlalluartut.